Assalamualaikum ampang gadang kepala koto baulu baya sungai bajalan melabuh tagak simpang jalan Kamusaji melandai ke kampung Baso Sinan Merawa pancangkan. Sungguh penambo nan takamuko bukalah orang jadi pandai tagah dipatuhkan ini mama dek taik ke imam kati mantani ni sangajau dari sepokok sepangkalan. Apulan kejadi buah sambah. Tonggak bau kian dan mapai berdiri rangkiang di halaman adek alua dalam malik gurindam katu orang sambahkan. Mangko menyambahlah pada Allah takwakan kapalon satu disimpahkan lutik dan dua. Iman di hati jam berubah elok uji menjadi satu bitu pituah dalam kamu Rasulullah junjungan kita. Sampai kerajo nombor 3 turun ke tanah Tigo Luhak Sumara alam Minangkabau tambang tak dapik kituasa. Lah nak ke gunung Sigalumbu lalu kaulu rimbo jati kayu gadang banyak berbuah ketiga juga kamai. Menyambah bu mangkonyo ragu dek pangulu banyak nasati rang gadang banyak bertuah tuangku banyak nangkiramai. Tagambalah bungo dalam bulan Sumara alam cahayonyo peminan anak bidodari. Taganang ko indak bailiran telata indak pertampeknyo gawana minta diampuni.